Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvariniñ 25-i, cuma künü. Evge qayttılar. İşğal etilgen Qırımda mahkeme Veciye Kaşka davasınıñ mabüsleri Ruslan Trubaç, Kazim Ametov ve Bekir Degermenciniñ sıñırlama tedbirini ev apsine deñiştirdi. Olar taqiqat tevqifhanesinde degil de, ev apsinde bulunacaqlar. Tevqifhanede bir yıldan ziyade vaqıt devamında tutuldılar, bu sebepten episiniñ sağlıq alı bayağı fenalaştı. Qırımlılarnı qorantaları, tanışları ve pervasız olmağan adamlar qarşılap aldı. Mahkeme oturışı yanvarniñ 24-ünde Aqmescitniñ Kıyiv rayon mahkemesinde keçirildi. Şaatlar sorğulanğan soñ mahkemeci sıñırlama tedbiriniñ deñiştirilüvi aqqında imaye tarafınıñ istinafını qanaatlendirdi. Bu qararğa prokuror da qol tuttı. Er alda dava daa soñuna kelmedi, onıñ içün er kesge sabırlı olmaq kerek. Eñ meraqlısı şu ki, sanki zarar körgen Yusuf Aytan efendi kene de mahkeme oturışuvına kelmedi. Veciye Kaşka davası mabüsleri qırımtatar milliy areketiniñ dört faali. 2017 senesi noyabrniñ 23-nde Aqmescitte Rusiye qanun qoruyıcıları Kazim Ametov, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Bekir Degermencini tutıp aldı. Olar Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan para talap etkenlerinde qabaatlanılalar. Rusiye qanun qoruyıcıları faallerni tutqanda qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Veciye Kaşka yaramadı. Acele yardım maşnasında qadın oldı. Kıyivde Rusiye elçiligi binası yanında er ay olğan Ervin qayda aktsiyası keçirildi. Toplanğanlar işğal etilgen Qırımda qırımtatar ve ukrainlerniñ qaçıruvlarını taqiq etmege talap ettiler. İştirakçiler qollarında ğayıp olğanlarnıñ soy adları yazılarınen plakatlar tuta edi. Faallerniñ malümatına köre, Rusiye Qırımnı işğal etken soñ 40 adam ğayıp oldı, olardan 15-niñ ayatı aqqında alâ daa bir şey belli degil. Aktsiya 2016 senesi mayısta Bağçasarayda kimligi belli olmağan adamlar tarafından qaçırılğan Dünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnıñ eşqına adlandırıldı. O vaqıttan berli Ervinniñ ayatı aqqında bir şey belli degil. Bu endi 31-nci aktsiya oldı. O, qaçırıluvlarnıñ qurbanlarına bağışlanğan. Bugün bu yerde toplaşmaqanımıznıñ sebeplerinden birisi, Reşat Ametovnıñ doğğan künü. O, qırımtatar faali, yarımadanıñ vaqtınca işğaliniñ birincisi qurbanlarından birisi. Reşat Ametov 44 yaşını toldurmaq kerek edi. 2014 senesi Qırımnıñ işğaline narazılıq köstermek içün bir kişilik piketke çıqqan edi. Onıñ ceseti tek eki aftadan soñ tapıldı. Avropa Şurası Parlament Assambleyası Nezaret komitetiniñ yıllıq esabatında Rusiyeden Assambleyanıñ episi qararlarını yerine ketirmege talap etile. Bu aqta Facebook saifesinde Ukraina delegatsiyasınıñ başlığı Vladimir Aryev haber etti. Moskvağa Rusiye Federatsiyası topraqlarında qanunsız sürette tutulğan Episi ukrainlerni, şu cümleden Keriç boğazı etrafında esir etilgen deñizcilerni azat etmege rica etile. Yanvarniñ 24-ünde Strasburgta Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ qış sessiyasında Keriç boğazındaki Rusiyeniñ tecavuzı meselesinde munaqaşalar vaqtında Ukrainağa qarşı Rusiyeniñ açıq istilâsınıñ aqibetleri aqqında qarar qabul etildi. UATV mühbiri haber etkenine köre, qarar leyhasına yapılğan çoqusı tüzetmeler siyasiy komitet tarafından taqdirlenildi. Yalıñız arbiy esirler ıstılasınen bağlı tüzetmege qabul etilmedi, amma metinde Jeneva şartnamesine köre ibare qaldırıldı. Advokatlarnıñ fikirince, uquq tarafından bu ukrain deñizcileri böylece arbiy esirler dep qabul etilgenini bildire. Rusiyeniñ tecavuziy areketlerine qarşı küreşmek içün Ukrainağa arbiy yardım arttırmaq. Böyle qarar leyhası Amerika Birleşken Devletleriniñ Senatında taqdim etildi. Bu aqta Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiliginiñ Facebook saifesinde haber etile. Senatorlar gemicilik serbestligini ve telükesizligini temin etmek içün NATOğa Qara deñizde bulunuvını arttırmağa, Avropa Birligi memleketlerinden ortaqlarına ise Rusiye Arbiy-deñiz quvetleriniñ gemilerine öz limanlarına kirmege yasaq etmege rica eteler. Senatorlar Keriç boğazındaki Rusiye Federatsiyasınıñ ukrain gemilerine ücümini takbih eteler. Qararnıñ metininde Rusiyege qoyulğan sanktsiyalar quveti o öz areket tarzını deñiştirmegenine qadar devam etecegi qayd etile. Rusiye bütün Avropa havfsızlığı içün telükelidir. Yıllar devamında Moskva, Amerika ve Rusiye arasındaki orta ve qısqa menzilli raketalarnıñ yoq etilüvi aqqındaki muqaveleni boza. Bu aqta İsveçreniñ Davos şeerinde keçirilgen Dünya iqtisat forumı vaqtında NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg dedi. Onıñ sözlerine köre, Moskvanıñ silâlanuvında yasaq etilgen raketalar bar. Şu sebepten NATO ve onıñ ortaq mudafaasınıñ quvetleştirilüvi içün Amerika Birleşken Devletleriniñ orduları Avropa qıtasında öz bulunuvını arttıra. My message to the United States is that actually. Ortaqlarımız quvetleşkenini köremiz. Bugün de eñ ayatiy memleketinden birisi, yıllar devamında Moskva, Amerika ve Rusiye arasındaki orta ve qısqa menzilli raketanıñ yoq etilüvi aqqındaki muqaveleni bozğanıdır. Bu añlaşma bu raketanıñ qullanmasını yasaq ete ve bizim telükesizligimizniñ kefaletidir. Rusiye ise buña baqmadan Avropa yañı silâlarını arttıra. Holokost qurbanlarınıñ hatıra künü munasebetinen Ukrainada vesiqalı film taqdim etilecek. Tarihımıznı kim yazacaq adlı filmniñ ilk kösterilüvi yanvarniñ 27-sinde birden qırqtan ziyade memlekette ötkerilecek. Bu aqta Holokostnıñ Babi Yar memorial merkeziniñ saytında haber etile. Poloniya rejissörı Robert Grossmannıñ filmi Varşava gettosı ve Oneg Şabat taqımınıñ gizli arhivi aqqında ikâye etti. Arhivni natsist işğali şartlarında iudiy toplulığınıñ yaşayışını vesiqalaştırmaq içün tarihçı Emmanuel Ringelblum teşkil etti. Atinada narazılıqlar sebebinden on adam tevqif etildi, 133 yaqalanıldı. Numayışçılar Yunanistan ve Makedoniya arasında muqaveleniñ tasdıqlanuvı aqqında munaqaşalar keçirilgen parlament binasını boykot ete edi. Narazılıq iştirakçileri qomşu memleketniñ adını Şimaliy Makedoniya Cumhuriyetine deñiştirilüvine qarşılalar. Olar kündüz parlamentte añlaşmağa rey berilgen vaqtında miting keçirmege teklif eteler. Yunanlılarnıñ fikrine köre, Makedoniya adı yalıñız memleketlerniñ şimaliy qısmına denile bile. Keçken sene Yunanistan ve Makedoniya tış işler nazirleri ad deñiştirilüvi aqqında añlaşqan ediler. Bu qarar Yunanistan ve Makedoniya arasında 27 yıl devam etken davanı al etecek. Anda regionlardan biri de Makedoniyadır. 1991 senesinden Atina bu sebepten Makedoniyanıñ Avropa Birligi ve NATOğa kirmesi aqqında meseleni blok ete edi. Menimce, bu añlaşmanıñ imzalanuvı vastasınen Yunanistan onıñ olğan eñ müimini keri qaytara, tarihını, timsallerini, ananelerini, qadimiy Yunan-Makedoniyanıñ mirasını. Bundan ğayrı, bizim qomşumız Şimaliy Makedoniya kene dost memleketke çevirile, ortaq tarafdar ola. Avstraliyanıñ Viktoriya eyaletinde anomal sıcaq sebebinden 145 biñ ev elektriksiz qaldı, elektrik naqil hatları artqıç yüklenilgen. Avanıñ arareti 44 derece araretinde, Melburn şeerinde böyle sıcaqlıq şartlarında relsler suvusınıñ dep tren ve tramvay areketi sıñırlı. Bütün eyalette ateş yaqmağa yasaq etildi, Tasmaniya yarımadasında ise ormanlar yana. Soñki 80 yıl içinde bu Avstraliyada eñ şiddetli sıcaq. Bazı yerlerge uçaq bile yollap olamaymız. Şiddetli yel sebebinden yanğınnı söndürmege pek qıyın. Memleketniñ cenübiy qısmında yaşağanlar, yanğın başlanğan taqdirde nasıl areket etmek kerek olğanını bilmeliler. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!